Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaho umugisha. Turabaramukije amahoro y'Imana bavukanye mwese muriko muratwumviriza, duhurira mu kiganiro Saveur Divine. Ikiganiro duhuriramo kugira ngo dukomezanye, twubakane, tubwirane ijambo ry'Imana. Uno munsi mukaba muri kumwe na Nsengiyumva Samuel, niwe agiye kubashikiriza ijambo ry'uno munsi. Tugiye kuvugana ku ijambo rivuga ngo imigisha iherekeza kubaha Imana canke se kumvira Imana. Iyo twumviye Imana hariho umugisha tugira, umugisha mbere udasanzwe, kuko tuba turi kumwe n'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye guhagarara ko turarisanga hariya mu gitabo co Kuvayo igice ca 19. Turasoma ku murongo wa 5. Haravuga ngo, none rero nimwamwumvira vy'ukuri mukitondera isezerano ryiwe, muzomubera inyegu yiharije yitoranirije mu mahanga yose, kuko isi yose ari yiwe. Ndagomba twibukanye yuko ivyo tubona vyose bihari vy'ukuri, n'ubwo hari abavyitirirwa. Ndavuga yuko isi yose nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwiye, ribitwereka, isi yose ni y'Imana. Nta kintu na kimwe Imana idashobora gushikanamwo ukuboko kwayo. Nta kintu na kimwe Imana idafise ko ubushobozi. Mose yariko abwira Abisirayeli bari mu bugaragwa bw'Isinayi, aho Imana yari ihejeje kubiyerekera, ihaye ijambo Mose imutumye ku Bisirayeli. Bari mu rugendo bava muri Egiputa mu nzu y'ubuja bagana mu gihugu c'isezerano, igihugu Imana yabasezeraniye kandi yariko irabajanamo. Bariko baragana muri Kanani. Imana rero ku musozi Sinayi ituma Mose ngo abwire Abisirayeli iri jambo, iramubwira ngo nimwumvira vy'ukuri mukitondera isezerano ryiwe, no kuvuga ngo isezerano ry'Imana, muzomubera inyegu yiharije. Haleluya! Biraryoshe cyane kuba twumva yuko muri rino jambo, mu gihe twitondeye ivyagezwe vy'Uhoraho, ijambo ry'Imana, tukumvira Imana, tukubaha Imana, tuzoba abo Imana yiharije, tuzoba inyegu y'Imana, tuzoba dufise Imana. Kumvira Imana bisaba yuko duca aho Imana ishaka ko duca, tugakora ivy'Imana iduhamagarira gukora, tugakora ivy'Imana igomba ko dukora. Haleluya! Kumvira Imana bisaba yuko tutarongorwa na kamere yacu, ariko tukarongorwa na mpwemu w'Imana. Hari igihe bidusaba yuko, kandi niko bimeze, igihe wumviye Imana
inzira we wagomba gucamwo hari aho ubona yuko ari inzira ishika, ingingo wagomba gufata hari aho ubona ko ari zibereye, ariko mu maso y'Imana zikaba atarizo zari zibereye. Ni uguheba ivyo vyose turongorwamo na kamere yacu, ariko tugakora ivy'Imana iduhamagarira gukora, kubera Imana yoyo ibona ibikwiriye, irabona ibiturindiriye imbere, irabona intambara tuzogwana tutanazizi mugabo ikatugwanirira. Nico gituma igihe Imana izokubwira iti oya, iyo nyishu irabereye ku Mana kandi irimwo umugisha, Imana ikubwiye iti ego haleluya birabereye kuko harimwo ukuboko kw'Imana, Imana ikakubwira iti rindira, nurindire mwene data kugira ngo ukore ivy'Imana igomba, urindire isaha y'Imana, uce aho Imana ishaka kuca, wifate uko Imana igomba ko wifata, ugendane n'Imana. Umugisha wa mbere ukomeye tuba dufise nuko tuba dufise Imana, ariko ikibabaje kenshi ukunda usanga turondera ivy'Imana itanga aho kurondera Imana. Haba na Yesu, hariho benshi bagenda bamukurikira bakaza kubera yabagaburira, yarabahaye imikate, yarabahaye amafi, bararya barahaga, ariko bakiyonjorora. Igitigiri c'abagumye bamukurikira si ca kindi n'igihe Yesu yarafashwe n'intumwa zarameze zaramutaye, ariko kubera bari barakiriye ijambo, mu nyuma yarabakomeje, babona kubandanya bakurikira umwami Yesu, bakora ivyo yabahamagariye. Mbere benshi bapfuye urupfu rwo gutotezwa rw'agashinyaguro. Kubera iki? Bari muri bo bafise kumvira Imana, guca aho Imana igomba kubaca, gukora ivy'Imana yabahamagariye gukora. Mwene data unyumviriza, urondere gukora ivy'Imana iguhamagarira gukora, niwo mugisha ukomeye cane uzoba ufise. Dutunga Imana tuzoba dutunze byose. Irindi jambo riri hariya gusubira mu Vyagezwe igice ca 28 n'umurongo wa mbere dusoma. Gusubira mu Vyagezwe 28 umurongo wa mbere. Ikinyarwanda kuko barashobora kuba twumviriza bene data bari mu Rwanda, bakoresha Gutegeka kwa kabiri 28 umurongo wa mbere. Nimwagira umwete wo kumvira Uhoraho Imana yanyu, mukitondera ivyagezwe vyiwe vyose ndabagira uwo munsi, mukabishitsa, Uhoraho Imana yanyu azobashira hejuru gusumba amahanga yose yo mw'isi. Mose ariko yibutsa Abisirayeli abategura, nimwumvira Uhoraho, nitwakora ivy'Imana tugombako, ivyo duhamagarira, Imana izobashira hejuru, izobarutisha yandi mahanga yose yo mw'isi, ayandi moko yose yo mw'isi. Kandi Imana ntibesha, Imana ntigabitanya, Imana ntiyibagira, Imana ntihemuka. Abisirayeli yarabajanye ibatereka mu gihugu yari yarabasezeraniye, ibashira hejuru, irabakundwa kaza, ibarutisha ayandi mahanga yose yo mw'isi. Nuko mwene data unyumviriza, twige kubaha Imana, tuzoba dufise umugisha wose, kubera dufise Imana yo nyene ari inkomoko y'imigisha yose ibaho ngaha muri ino si. Dukunze kubona benshi dushima Imana kubw'amazu twaronse. Imana ishimwe ko dufise amazu, Imana ishimwe ko tugira amafaranga mahera, Imana ishimwe yuko abantu bafise imyanya, ivyicaro bicayemwo. Ivyo ni vyiza, ni vyiza ko tubironka muri ino si, ariko ndakubwira yuko ushobora kuba ufise ivyo ufise mugatari umugisha ukomoka ku Mana. Umugisha wa mbere, suzuma mu mutima wawe yuko vy'ukuri turi kumwe n'Imana, dufise Imana, dukora ivy'Imana iduhamagarira gukora. Turangirize hariya mu Banyefeso igice ca mbere umurongo wa 3 wonyene, haravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari yose iragahezagirwa, yaduhezagiye imihezagiro yose y'impwemu ahantu ho mw'ijuru. Turabona yuko umuhezagiro wa mbere, umugisha wa mbere, nuwo mu buryo bw'impwemu muri Kristo Yesu.
twahezagiwe imihezagiro yose kandi twayihezagiriwe ahantu ho mu ijuru. Muri Kristo Yesu twaharonse byose, twaharonse intsinzi. Iyo dufise Yesu, iyo twumvira Imana, tugira ituze mu mitima, n'ababanyi bacu aho dukorera mu mitima yacu baratubona, bakagubwa neza, bakanezerwa, bakaruhuka, hakaba amahoro. Kubera iki? Tuba dutunze Imana muri twebwe nyene. Imana inkomoko ya byose. Twige kubaha Imana, kumvira Imana. Hari umugisha udasanzwe. Iby'Imana yasezeraniye Abisirayeli, igihe cyose bumviye Imana, bubasha Imana, Imana yarabishikije. Yesu abahezagire, Yesu abagirire neza, abarushe abahe kuruhuka, abagwaye abahe gukira. Ukaba utarizera umwami Yesu, ndakwinginga kugira ngo wakire Yesu akubere umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Twige kubaha Imana, kumvira Imana, niwo mugisha ukomeye. Yesu abahezagira.